Gracias al mbo'ehára David Galeano nos envió un homenaje, un poema a los maestros en su día. Feliz Día del Maestro a mis colegas de todo el Paraguay. Les paso por si se puede un material sobre el Día del Maestro en guaraní. Mbo'ehára David Galeano Olivera. Maitei horyvéva pehẽme nos dice el mbo'ehára. Un abrazo don David Galeano. Tekove techapyrã, marangatúgui nerenyhẽva ndaipóringo ndeichagua. Akóinte remba'apóva remoarandu tapichápe ijehegui oiko hag̃ua tekosãso ha vy'ápe, ojeko'ỹre avavére ha itenondevévo yvy apére. Mbo'ehára katupyry, tekove techapyrã, marangatúgui nerenyhẽva ndaipóringo ndeichagua. Ne apytu'ũ ipyrusu, henyhẽ mba'ekuaágui, itajúgui hepyvéva, ape hapépe okukúiva tapichakuéra apytépe oikóva nde rapykuéri nderupytyséva kuaápe. Pukavy ha tetia'épe reme'ẽ kane'õ'ỹre opa mba'e reikuaáva, nanerakate'ỹi mba'evére. Ne apytu'ũ ipyrusu, henyhẽ mba'ekuaágui itajúgui hepyvéva. Ne rembiapóngo hepy ndaipóri mbojojaha, viru jepe hese ne'ĩra ipu'akapa. Ko'ẽmíre reipykúi mbo'ehao rapemi ha upépe py'arorýpe rehesape'a mitãmimi, jahechápa uperire ikatupyry ha hesãi heko potĩ ha ipyapy, ñane retã omongakuaa hag̃ua. Ne rembiapóngo hepy ndaipóri mbojojaha, viru jepe hese ne'ĩra ipu'akapa. Mbo'ehára rekokatu, mba'e porã apoha, ndévengo añakãity ha che aguyje ame'ẽ, embohasáre nde po, okaraygua ha tavayguápe, mitãva ha kakuaápe, mboriahu ha poguasúpe, ere'ỹre ndaikatúi. Tupãme ajerure tohesape nde rape ha tanemyenyhẽ mborayhúgui. Mbo'ehára rekokatu, mba'e porã apoha, ndévengo añakãity ha che aguyje ame'ẽ. Heta vy'apavẽ mbo'ehára.